Ako se osjećate tužno, depresivno i vam je teško da ustanete ujutru iz kreveta ili nemate motivaciju, ispričat ću vam kako sam ja postigla da se osjećam mnogo bolje na tom polju. U meditaciji jedno jutro sam krenula sebi da pričam, ne samo da govorim, nego da osjećam to što govorim. Volim te, znači ja sam govorila sebi i osjećala tu ljubav. Volim te bez obzira koliko zarađuješ novca. Volim te ako ne zarađuješ ništa novca. Volim te bez obzira koliko klijenata imaš, koliko posla imaš. Volim te bez obzira kada si jutro ustala, rano ili kasno. Volim te bez obzira šta si postigla danas, da li si uradila mnogo stvari ili nisi uradila ništa. Volim te bez obzira kada si se probudila jutros. Volim te bez obzira kako tvoje telo izgleda, da li izgleda dobro, zategnuto ili danas ne. Volim te bez obzira kako tvoja kosa danas izgleda. Volim te bez obzira na to šta si u životu postigla, kojim se poslom baviš, da li možda ni nemaš posao. Volim te bez obzira na sve. I tada su krenule suze, zato što su suze otpuštanje tog bola koji sam dotakla ovim slanjem ljubavi sebi. A taj bol su ti nametnuti kriterijumi koji su nam nametnuli u detinjstvu. Naravno, naši roditelji ili škola, a i njima je to nametnuto od njihovih roditelja, njihovim roditeljima od njihovih i tako dalje. Sada nije poenta da mi uđemo u ulogu žrtve ili da nekoga krivimo. Poenta je samo da shvatimo da je to došlo od nekuda. To nije naše. I to što su nama radili u detinjstvu sa presiju tim kriterijumima, sada mi to u odraslom životu smo usvojili i radimo sami sebi. I poenta je da to osvestimo i da preokrenemo, da prekinemo i da kažemo sebi volim te bez obzira na to šta si danas postigao ili u životu postigao. Možda radiš u piljari, možda prodaješ krompir, možda si vaspitačica. Volim te čim god da se baviš, možda nemaš posao. Volim te duboko bez obzira na to šta si, ko si, kako izgledaš. Volim te i stvarno osetite to i vidjet ćete se, osjećate mnogo više motivisano, mnogo više energije i osjećate se prelepo unutar sebe. Ponavljajte to svakoga jutra. Ja sam mnogo srećna, to sam kažem zabezeknuta, nisam zabezeknuta, nego sam oduševljena efektom.